Ok. Hih tengah tuni May kha ni 10 ia, ulianpute nungaihte in ah maw, honpi graduate khit lian, UCO pan Edmond pan hong tung lian uh a hiah tawmcilik khat a sangkahna vai music tawh BA zo ahih manin maw, tua ciaptehsak nadingin ah a lunggulhna tawh hih video recording ei, kei nunpi hi ngei. Na nuam dan gen diu hon. Ka lung bang hiuhiau ei. Bang hiuhiau. Pressure tampi om cihna maw? Baih lo mate. Tua pen Bachelor of Art in Music. A music sungah a kikhen lai a. Kikhen lai mah, classical le jazz in maw. Ha, ha. Education lam zong kei pen le jazz performance maw, a kum ngiat. Oh, jazz performance ngiat maw? Jazz performance. Jazz performance. Ok. Nuam hang ei, nuam hang ei. Na maban, na ngawnga na awh pen tua a bang deuh khawng hi lam, pahtawina dan ei a, madawkna dan ei a nong share thei dia? GPA 3.7 tawh ka man hang ei maw. Oh, GPA 3.7. Very good, very good. Yeah. Angtang hang ei, angtang hang ei. Tua le, hiah, nu le pa kan dah paisak zal dih ni. A bangci mawk a music i sun mangmai hi a, taten uk lua support i hi a, ai kia le koici bang dan a honpi in ah music major la ding mate, college kah ding cih. Tua na phawk bang uh na lungdamna teng uh zong hong gen khawm gawp lel vo. A nung a mai no phawk dandan. Hi dan hi, long history tawh kibang pian maw. Kei, ken a music pen ka siam lo hanga uk cita uk maw. In ka naupan lai pek a tan nang hong ka kap pita guitar hong bel, a mei aw tawh la hong sa sei maw. Om sei pak leng hin. Tua teng tawh music uh a hang la siam lo hin. A uk a uk kong in tua tawh. Tua teng ka tun ciang a drum hong, piano hong, guitar hong lei mang in. Amau honpite nu teng tunna pek a lanta. A lanta maw? A inn samna koi zize. A kum gen lo tua, a kum. 2009. 2009. Ok. In, tua ciang a, a teng tun ciang a amau zong kei uk bang uk mel lo, kuamah a khoi um mel lo ei ciang a maw. Music tawh kisai. In tu le, tate, min, ang hawh ten, dong zelin dong, music uk maw cin. Dong zelin, Taten a uk kha le cia, a lei pong ngawp hi a ci zel in maw. La kisiam khol lo uh ahi ciang a, teng tawh. Honpi in kei mah, amah kiang ka dot zong bel hiau in kei mah i khentatna hi leh, ka tapa in a pa engkhualna tawh music a zom hi ci dan in mu in maw ken. Ok, ok. Kei ukna a tangtung, a tangtung sak ing a mah kipan suak ve. In tu dan in mu ngei honpi maw. Amah bel, hi dan a, lungsim a suak hong za hat ve va hi lo napi in mah a mei i ngaihsutna hanciam nopna nei maw honpi in. Na hanciam, hanciam po le Topan zawhpih hi ci tawh. Topan a hi ciang. Zawhna ang pia hi ci maw. Ok. Tu dan hi tawh ei a, sun mang ngawp ci zong hi lo in a. Topan, nu le pa ing in a, ai cing he. Nu le pa lung bang dan in nu le pa mipi tan nang a Topan a. Piang zang hi ci. Nuam a ngei le tua le, nang hi teng tung masa Zangkong pan mau sam. Tua le, ong tun uh a kum bangzah? Amau tun a 2010 in a pu honpi pen. Tan bangzah pan kipan ci zaw ni US ah? Tan thum pan. Tan thum pan kipan. Tua le tan thum ma in a Zangkong ah na ngak sung khawng uh, music na sinsak uh hia? Sin lo mah. Music pen sim teng ci sara, sa zong kah lo. Khua tan lang. Oh. Dan lang ka man nai lo mu cu ka in maw. Oh. Ciang a Zangkong pai in. Zangkong pai suk. Gamdang pai ding ngak. Hong leng pai in dan a kingaihsun ei cia sa zong zom lo e. Oh, lut lo. Tan lang ka lo pia. USA tan sum a sin hi. A kum zui ai maw cia maw US te a pe. Kei ciang a mai nga bai hen lo maw. Oh. Sa pa thil bang. Okay. Anun soi le, a soi tampi om ne. Tua US nong tun tung ua maw. A sangkahna le a music hong kipatna nuna nang nong share thei dia ci ding hi a, ai kia le bilbel a tuntuni pen mi hilh gawp ci ahi lo hanga hamsata le hi thei hi ci thu hoih khat sharing i bawlna maw. Tua i tak cia suakta taka deihsakna tong gen zaw lecin, tan nih tan thum ta nei tenga ding hong hi kik bilbel ding maw. Tua nungai in a nong share thei dia. Honpi tungah zong ka lungdam mahmah na maw. En amah tung Pasian tungah masa pen in lungdam hong hi ciang ka tunu pen Topa hong hehpihna le ngangvanna hi in a, a masa in a, tua cih dan a inn pan tan lang kah lo. Zangkong ah a leng pai in kisai kum nih ngak kha maw, in sang kah kha lo. Hih lai hong tun taktak ciangin ah, tan sum pan hong kipansak maw. In honpi pen ka lungdamna hi zaw ei, honpi. Amah hi batbat lo, tuni ciang dong. Aya le no lai in ah, pau zong tel mel pak lo maw. Pau zong tel mel lo in ah. Hih lai tan sum hong kah taktak ciangin ah, sang a pai hong sial a. Laimal khat zong a sei nai lo a tan sum kah ahih ciangin ah, sang a pai hong sial in, nu min ka laisimte maw. Hong zil loh nang, ka paute hong zil loh nang, thu ngetsak in ci. A sang kah dongin nakpi takin ka situi luang. In ka hih sei khat tawp a thungetna bek mah hi maw. Hi in tan lang kah in, tan sum kah in hong kal ciang maitai tak mah hong kal. Haksa sa mahmah, amah zong pau sei lo lai, ABC nangawn zong a sei lo lai, a tan sum a kah hi maw. En baihsa het lo, sang a pai hong sial nu thu ngetsak in maw, mi nong simmawh lo nang ci. Ahi zongin ah, ni khat bek sang kah nuam hong ci ngei lo maw, pi in. Ni khat bek sang kah nuam hong, nuamsa hong mi nong ci, cih bang hong ci ngei lo in hanciam tantan a sang kah in. Hih ciang hong tung hi mai, hih ciang lamen het lam, kei lam pan Pasian ka muan lohna hi lo in ka lamen zo het lo hi maw. Lamen ngam het lo hi. Atlanta kum bangzah kah man tan maw zah ciang? Atlanta middle school. Tan nih ciang hi lo, tan sum, tan nga kim, tan nga zo lo. Atlanta na sang min gen limlim deuh mangngilh phial nei a leh. Clarkson maw? Clarkston, ha. Clarkston pan men om lai di ven maw? Okay. Tua le, tua pan Tulsa move ci phot ni ei. Kum bangzah khawng om man, kah man, hong tun phet uh leh kum thum maw? Kum thum bek khai ve. Kum thum, aw. Kum thum zong man lo. Tua le bang le bang le, hia Grand Pool, Oklahoma mah, Tulsa mah hi zaw, mate, education zong i kipanna. Tua a le, hih teng ciang a le music ah hong kaite no a pualam ah sinna paisak maw? Music sia dang nei maw? Ai kei le honpi mah in ah uk in ah ama i sin theih bangbang a sin maw, tua khat nong dawng thei diu hia? Ai zah kum a le, i lai na sin kum. 17 kum hi le. High school na kah ma maw le. In Academy, Oklahoma Music School ah sa khat sung, kal khat a nai khat. Kal khat a nai khat, kha khat cih a thu nai li suak ve. I sin bup pi. In, ni khat a nai lang ta. Pi khat nai lang maw. Ko va kahsak in maw. Inn tun ciang a mah le mah deih tak practice so ve. Practice. Tam man le ciang a. Tam man le ciang a. Enrollment maw. A yang tua sunga i lut pen in ah hong set up suak dih ve. Aw, min hi ci sin ai kia le hi dan hi ci khat mate. Tua le, honpi na nang i learning tua music major na lak ding dong a mate. Conviction na neih, na ngimna, Na high school zawh lai zong bel kiho ngei hang ina maw. A yang tua khat nong revisit kik dia, nong share kik thei dia. Music limlim. Bang hang college a mate. College tung ta, tun mi tampi a dinga. College tung ina, bang ei a, business major khat khawng la ni ei, tua leh nasep muh baih zaw in ci cih pen bang ci dia. Nu le pan zong kizamai ta e. A yang why music major bang hang len tentan? Kei ka ngaihsutna bang le, vei khat bek in nungta in maw. Na uk pen na hahkat o le a dang teng i sa nang i kuang zo ngei lo maw. Ka lungsim sungah om cip in. Uk khat na neih pen kihahkat zo zaw in maw. Ciang zong hai sin a music mah zong uk mahmah in ciang zong, calling maw, Pasian, ka nong lai pan a zong kei ka tel sisel in music lim in hong lungkimsak kei. In tu teng pan a ka tel khit ciang a ka tai kheng zong haksa sa ta maw. Ka tel tang deuh suak maw. Ciang a Lung, bang ei a, lungke ngei lo suak photphot ve cin. Music pen sin suak di hi limlim lel. Kim le pam a min, i sangkahpih ten major la ei zong mate. Ok. Tua le na sangkah sung limlim, na sin limlim nong gen thei dia. High school lai na music letmat tawh kisai music khawng zong maw. Sinna dang na nei a? High school maw, middle school maw le khat a, marching band maw.